inilah dia style Medan. Sama juga kayak siragul kita suaranya. Ngoroknya bisa kalian dengar lah. Nah. Dengar nggak ngoroknya? Ya, halo guys, selamat datang kembali di channel kita Kokoina Project Mobimoto. Nah, jadi di depan kita ada satu unit RX King style Medan. Nah, ini style Medan. Karena tadi kebetulan ya saya main ke sebuah bengkel yang ada di daerah Padang Bulan Medan. Ini dia si kebo kita ini perbaikan ya, ada sedikit kebocoran mobil kita. Nah, jadi pada saat kita ke bengkel ini tadi, jadi kita nampak RX King ini. Tadinya ini parkirnya di sono. Nah, jadi kita tertarik juga untuk nge-review. Kebetulan saya tanya tadi ownernya, ini tahun 2004. Tapi sayang sekali nih cuy, ini nggak dijual nih unitnya. Dan sebelumnya tadi sebelum saya review, saya tes suaranya. Ini mantep kali suaranya nih. Ini suaranya garing dan style Medan kali. Jadi bagi teman-teman yang penasaran sekali gimana aslinya suara style Medan, nah bisa kalian dengarkan nanti suaranya cuy. Tapi ini nggak dijual ya, memang ini asli style Medan. Nah, ini bisa kita tengok ya pelan-pelan ya. Ini udah full chrome semua ya. Nih, jadi kalau style Medan itu, ini dia, pakai bunga lurus dan nggak pakai pelak. Memang style Medan kayak gini dia, pakai alloy. Nah, kebetulan di sini ada krum-kruman juga udah ini. Ini juga masih cantik ya. Ini udah sok petak, keren lah ini. Nah, di sini juga kita tengok ini udah full krum-kruman ini, keren-keren. Nah, ini juga udah di krum cakramnya. Nah, di sini juga kita nampak ini asli masih Yamaha. Ada Yuni katanya, mungkin ceweknya Yuni namanya ini. Mana nih ya Yuni yang nonton? Nah, ini dia guys ya. Nah, ini dia tampaknya. Baru kita tengok dulu looknya dari sini. Ini udah chrome semua. Nah, ini udah di chrome juga, tapi sayangnya ini memang nggak asli lagi. Ini kata ownernya tadi asli sini, tapi aslinya Mio. Nah, ini punyanya Mio ya. Ini udah di chrome juga semua. Ini udah handle udah di chrome. Itulah dia. Ini tahun 2004 ya. Ini kita tengok karbunya juga masih original ini karena ada logo 3KA nya seperti biasa. Nah, selain tengok itu. Oke. Nah, ini juga ini udah di repaint ya. Ini warnanya kayak macam warna-warna apa sih namanya ini, kayak unik juga sih. Warna biru candy ya. Biru apa sih ini? Nah, menurut teman-teman ini biru apa ini? Nah, itulah dia. Nah, di sini ini juga udah di repaint, masih cantik kali ini, masih kilat. Ini kebetulan YP2 ini. Bisa kalian tengok. YP2 ya. Ya, sepeda motornya. Ini knalpotnya ini juga masih original ya. Karena original memang dia kekuning-kuningan deh gini ya. Lebih cantik lagi knalpot dia daripada knalpot siragul kita. Siragul kita ini udah butuh diganti juga sih ininya. Karena udah lama ya kan. Ini knalpotnya masih cantik ini. Masih kilat. Nah, ini juga kalian tengok, ini soknya masih bawaan lah ya. Kayak biasa, soknya masih asli. Ini full chrome. Ini udah chrome semua, lidi-lidinya sama paha. Paha ya. Nah, memang paha dalamnya cuy. Nah, ini dia yang di belakang style Medan ya. Ini dia bunga tahu. Kemarin teman-teman juga banyak yang nanya, "Bang, kalau style Medan ukurannya berapa?" Ini ukurannya bunga tahu 250 18 dan mereknya kalau ini apa ini, X-Tracker 2002 Swallow kalau nggak salah ya. Ini tracker ini. Kita tengok nanti yang sebelah sini ya. Kita tengok, oh Swallow cuy. Nih, ini Swallow ya. Nah, oke. Nah, di sini juga ini gigi tariknya ini kayaknya masih yang besar ini, kalau nggak salah ini masih 35 atau 3 berapa nih? 35 kayaknya ini. Ini masih belum triple S. Tapi masih mantap lah. Nah, dan di belakang, nah ini apa?
Ini pakai yang plastik punya. Ini juga asli. Mana lagi mau kalian tengok guys. Ini logonya juga asli, ini original ya, cantik ya. Warna juga cantik. Dan emblem yang ini juga. Ini pun aslinya ini. Masih cantik ya. Matikan dulu lah. Karena RX King itu memang harus dimatikan ini. Ini karbunya Mikunikop. Nah, ini untuk kodenya 3KA ya. 3KA 20132 cm. Nah, jadi kira-kira seperti itulah ya tampilannya guys. Tapi ini sayangnya nggak dijual ini RX King-nya. Karena kalau misalnya dijual ini pasti banyak nanti yang mau ini. Karena memang style Medan banget ini. Nah, nanti coba kita hidupkan biar kalian dengar gimana suara ngoroknya ya. Nah. Gimana? Langsung aja kita hidupkan biar jangan inilah, jangan bosan ya kan. Oke, kita tes. Hidupkan. Kita hidupkan dulu ini ya kerannya. Oke. Nah. Oke, kita hidupkan dulu. Oke. Oke. Udah selah. Nah. Ini suaranya guys. Nah, dengar kan? Nah. Mantap kali kan suara ngoroknya. Ini suara mesinnya pun bersih kali nih. Inilah dia style Medan, sama juga kayak Siragul kita suaranya, ngoroknya bisa kalian dengar lah. Nah, dengar nggak ngoroknya? Mantap lah. Nah, kira-kira seperti itulah ya guys ya. Cuman kalau memang RX King itu di mana-mana memang langsamnya memang jarang ya, karena memang ya kayak gitulah. Kalau misalnya RX King ini memang jarang dibuat langsamnya, karena ya kayak gitulah ciri khasnya. Makanya kadang-kadang di lampu merah suka mati kalau nggak biasa yang bawa RX King ya kan. Nah, jadi sebelum bagi teman-teman yang belum pernah bawa RX King ya memang harus belajar lagi, karena ini pada prinsipnya beda ini sama motor-motor besar yang lain kayak macam 4 tak yang lainnya kan. Ini memang beda sendiri dia. Jujur aja memang RX King ini gimana ya, feel-nya itu berbeda, dengan Ninja aja berbeda. Kalau misalnya kita pandai bawa Verza misalnya, kalau bawa Ninja ya mungkin langsung bisa. Tapi kalau King ini, apalagi kalau style ngorok kayak gini, style Medan, nggak ada langsam, wah susah cuy. Nah, jadi memang RX King ini memang ya gimana dibilangnya, tampil beda lah bisa dibilang. Karena kalau RX King ini semua kalangan masuk dia. Misalnya dari kalangan orang tua, oke, masih oke bawa RX King. Paling pakai speedo, pakai spion ya kan. Nah, kalau yang anak sekolah juga masih oke juga, palingnya style kayak gini kan. Anak muda memang sukanya yang kayak gini dia. Karena gimana ya, ya bagi kami, bagi kita lah yang pecinta RX King, memang ya gimana ya, begitu nengok RX King kayak gini, glowing kayak gini ya kan, kita pun rasanya wah kayak macam terbang kemana gitu ya kan. Tapi kalau misalnya nengok sepeda motor yang lain, walaupun keren misalnya, ya kita belum tentu ini juga. Ya karena memang itu tadi, kembali ke hobi tadi ya. Tapi kalau memang kalian nonton video ini yang memang berkeinginan punya RX King, tapi kalau misalnya masih ragu-ragu, nanti minyaknya boros, apa segala macam, itu perlu kalian pertimbangkan lah. Karena jujur aja ini memang kereta bukan main-main. Artinya kalau memang ini kalian berani boros lah ininya. Nah, kalau soal boros ini, makanya dibilang ini julukannya penghuni SPBU gitu loh. Nah, tapi kalau memang soal hobi, wah keren lah. Feelnya berbeda dengan yang lain, karena saya udah banyak lah coba ya sepeda motor ya. Mulai dari Tiger, Scorpio, Ninja, dan terakhir memang di RX King ini saya bertahan. Kenapa? Karena memang aduh keren sih. Nah, bagi teman-teman yang pecinta RX King udah tahu banget itu gimana itu karakter RX King ini. Memang dia tampil beda sendiri. Suara ngok itu nggak ada kalian temukan dimanapun. Nah, kalau misalnya kayak brand sebelah yang
kemerincing. Suaranya masih bisa ditiru sama yang lain apa segala macam. Kalau RX King ini, kalau yang aslinya lah, style Medan ngorok. Selain RX King nggak akan ada sepeda motor yang bisa menyaingi suaranya dan yang memiripkan seperti itu nggak ada. Cuman RX King, makanya itulah yang buat dia istimewa. Oke? Jadi buat teman-teman yang masih ragu-ragu dengan video ini, mudah-mudahan, inilah jawabannya. Kalian gak usah ragu punya RX King. Selain keren, semua kalangan masuk. Dan kalau soal harga, ini pasarannya nggak ada cuy. Ini mungkin sampai kapanpun ini pasarannya bakal, itulah yang penting. Kalau udah terawat kayak gini, nggak ada lagi cerita soal ini. Kalau kamu mau sekian, nggak ada pasaran. Inilah artinya nggak ada pasaran. Bukan berarti nggak ada pasaran nggak laku. Nggak ada pasaran ini, kadang-kadang mau orang jual sampai 50 juta, 70 juta. Bahkan pernah itu di video saya, kalau memang kalian sering nonton video kita, ada itu RX King yang 100 juta itu. Bisa kalian tengok lah, bisa kalian kepoi. Oke sih ya, jadi mungkin demikian aja lah ya video kita tentang RX King tahun 2004 si biru ini. Seperti biasa, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen video-video kita agar kita lebih semangat lagi buat video untuk kalian. Mungkin next kita inilah ya, bawa si Ragol untuk San Mori lagi, karena udah lama juga kita nggak San Mori ya. Karena ini udah jam berapa nih? Udah agak sore juga, ini juga mau kita buka dulu, jadi kita mau pulang. Oke, terima kasih. Salam menjuah-juah, Horas. Salam dari Medan. Sampai mati. So to the fast, the king is not enemy. Coba lagi dan lagi. Kecepatan tinggi tapi ojo ngasih lali. 200 meter atau 2000 kilo. Kami siap tunjuk siapa yang paling jago. Ora jago kandang, ora golek suloyo. 135 wani jajan Nuswantoro. Kuda besi waton gas, kuda besi waton los. Sabang Merauke tatas, jangan pernah kasih los.